Mbia mano sana umwanche umurigere begetaseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania sentunda ya gatatu chinga kitoganita gosanga ime umurobeli obwensa kia bono mambia umwanche umurigere kilometeri tkoria Jumanne nigo togosanga igoro ya mangana alengete obotenu ekero mugeni tabere kabwikira na studio oyo trabe togokwanera amangana mange alengete ensemo yobokoreri bwabo kono umwanche umurigere abo asegekeke kiribosyo ntochikoba tokorigereria oboroire bwa mauga gose arthritis nemeta bantu ba arthritis chinseme chiga bono na obokendo bole nali bakonyora imichando kema kodende ntubwata munyigitari ase studio oyora chikoba kago tumanya amange kubwatikana no boroire obu monchi muliengo konyorenga nabakwenda gutubwata chinsemo chiche mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wewe na bogosanga na intekenengeli kiago pini location yago with rasi namba yesimu ya 0792192834 osange na intwasovu amoso asensemeri ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital tobetoko kwana naye ya mase ya makorinde. Karibu sana daktari nabo kumanya mwanche murigeria na kyokorokwa ngayokorokorwa ningyokokoraga igasoro gongorwa gusi muralia soko ngalibaga asa maria tangorokwa daktari Rosemora kurwa daktari ya Super Medical Center igotoka somo cy'ubusungu biyamana soko ngirikania segetaseni kekialisi TV kwanera igoro ya marwaire. Okay, asante abantu barakonya kakorwa basire kubona kurunya gitari. Asante sana sogo ikira nasi studio daktari erindego kwana no mwanchi umurigeria gosego sanka 90 kobiriko gotebanga Super Medical Center egotoka somo cy'ubusongo meto mu cy'ubusongo no monene nabagote specifically nga yegotoka abo bocha sendi chudiga iga ochega iga sansura hoteli ali lakini urocha abandi mbali batamanyityo aiwa ikire stage yake simu seka ruwanza kurungana buwaka abona agotebya agwenda kurigarigia koroba nekinyinge abanyagitari nabange aboraso asanga one gento gekubikine kinambe ikira se screen igabo kera buwakire. Okay, asante sana daktari korende koratomanya ngo Super Medical Center mbokoreri kiboli mukorwa okareri watokurwa se Super Medical Center n'uburwaria kera bwakirororo tuwatabaga kimashini kikomureka cyarara na yigwete bobe no marie to gupima umubero mugima twarora every part of the body atoleta amachibu twarora ingiki yabeire bo baso umubero sana marwaira arengo bwata. Okay, igo basically no borwari mogokoraga ari mukoringoria marwaire akora manyingo mwanchi muri gati ya marwaire ari mokoringoria narayaya amarwaire na mange tokoringori gaiga twata amarwaire ndigeta kari 29 aya nari ntarigete bana batokoranya kwanera tokorwana uranya yo mobo no bwato borwairo utwakero chokonyeke ndwata mna diabetes oborwaire bwesukari goborwari tole na number 1 twamaye bocho bwa kabere high blood pressure mani ngawa kayo kuchitole twanyarwari twata mariogaye kwa kwanyu twara kulikire for 3 months yomanya gutigakire kiricyanya gitari yoire ata bandi bali bamenyera tamario yekara wache ndoliko gukana natiga wanzi okonywa ya kwanyu na aria twarora na kyoge ndrete okubwena twamanya kugukana twamanya gucho borwaire bwa gatatu asima ali bagusieka nige kuba kare bagusiekana mario bana toko bachi koibora asirina warangi tia uchi koira na bia akenyo gusiekana kuri kireta bauti na bora nyana nkora ya igwaka bobe wanyora gwasiekana remekie ibona gutole twa kuringo twara na kinasima remekie ngolere bobe bamanya kwa bate imburu ile kiuga ata munugu usinasima twamanya gucho borwaire bwa kane arthritis borwaire bwa magu to kwanera leo abarabunko borwari tolendo bwata mario botire na mauguka
irongo chole na twa kuringori buro rwaire obu rwaire ya mauga na mange na bora ati wa mauga ni anu rwaire wa mabere ngana irongo chole twa ringori twa mayo chole rwaire wa gatano chialechi tiro monta ko nyabwa sumora chine bale ba kweyegyo mobere ona bara buntu bwa tamario togo kwa ikare kwa chire twa kurigerere twa mayo chapakek mogongo oria na bako nyo muntu na ruga te shito mogongo gusinyo no gutuma pamoja na ichi joint chia bwatera na chionse akira chingo chirwale to okay arabu na burwere bwa mabere abara buntu bwa tamario kera wachire twa kuringori twara gusena ono burwere bwa gatano kabere twamanya gute stroke kera kwanya nyorire ya mario na roto kwa akuyugora side ya bere paralyzed lakini ngoja tole twa maite tawata na bantu ba pressure na bako nyori stroke tali bara uboka abako bakware nge biyega kwani wanaona kwa nyori stroke asen cholesterol ya lenge mekime ani ngatali utarabia ani stroke na beko bwaka usoba gwite karo bwato mubero manene mekie na beko tietije okay ano na waro bunko barwali tolengo chori twa kuringori twa rangi kereta te stroke ro lipido in men abako nyoru musaro mokeiga lakini chinguru echirense mwana takonyora arongo chatore mwana bagakamari baikere babwate sukari na marwairande babeko baletera ro lipido in men chinguru chiko baisa mario bana roro abo chatokorigereri tarore injige koleta kidney problem ari bakanya gukora dialysis na barabunko batura mario kera gwachira kurigereri tole chinyigo chiao twara guseno muchago gwachite bokaboro sine sukari ya koletera twakwa mario no burwaire bwa 11 varicose vein emetie goja yabasama rugasaba nyamoneko ba ande what sana era ndu bwata mario niko bwate mechano mune ina bogutotare arab skin problem abako nyabokonya kuyegi umubere arondu bwata mario to ko achi sabuni obwesibiri akina bogo tatwara kolingole twara skin ye ina kiera arab cancer piro stage 4 kerere piro stage 4 tubwata mario ruwatire twakolingole ande twaligere ngaki ndagira kiyogotumia lifestyle ntumia mafuta amani bintombere toko bokani kwagendera kunywa mariogo kubwatetia amachiko na kubera urwaire bwa 15 hemorrhoids na alia sokuchere cho abakonyora munaliyo kunya bupusira update yako bengo wapusi omugongo lyo nyagasoka mukinoro gucyosoka aronto bwata mario abo gocha to gopime shide itarore bose yansere ko rwende ocha se korwa arabo namba 16 ere constipation muntu naro kuragera wanyora igoteterioka anda ko ena no ni cho enko abo to gocha toligere go sene chigas chigo koletara yo koletere shida mnejo mani chiasa no chikolete shida mnejo kare chigas chiri chinyingi daichese ndego take press ya kwanyoro igoteterioka abo kunywa ega chaga kombe kama kwanyoro igotete litukoligi arongo rwali to okay blockage ya bagaka bagaka bali ba block macha tali gosoka buya abarongo barwali tora abandi chi break inchiyo abato bago chato ba mario baira nebie ani chi break chi omugaka gusinyo ikano necho akira jingo chitole twachi ya mario baira nabia macha yego kabia soka bia yondo gata mario to chiko baru mugaka toligi ne na be ito kwa mario go bebia okay ara twatwara imono balance imbalia ano muswati yani ata balance humans kwanya no buri tatakonyola takoba murito na arongo tatule twaba pima twaba amario gabaira nibiya agero umuntu chikonyora umwana kero bwate shita mune conceive na beko bega siengo abo togo tatubaligeri tarare mechando kito ba amario
Mbali bakunya kweba sana memory loss. Audo bigitagenda sigiteko bamona sa abantu babeire myaka emingi. Kwanyora bona yaikire memory ira neteise. Osana marwa ira yakira mange. Kwanyora no ane geta sabe geteta tali kunyora. Mwana wasiri ni myamote tali kunyora nangwa moita. Ndubwata mario gakwira ni biya. Akwira ni shite iyo. Atiko baga kunyora. Roire mburabwa. Wiki fafa abantu bari bakunya gufeint abana. Bakunya wikoibole tu wono kunya kugunse. Ndubwata mario. Tina bogo kina igo ikegoro anse kunya kugunse. Okugunse nakora kuna boko nyora. Ngiye giasi kana. Tali ras mebe kifafa. Boko ba manene ya. Nyore side yo gufeint anse. Yonto gwata mariongo cyo ore to gupime tarane kifafa. Ni kini meki asiyekanire. Mbeta liwe kala time aso wangu. Naro na batawo kwa mariongo be yara kinya kala tu apimire tarane kifafa. Ni meki atichire. Na mariongo naro. Namba 23 chronic amipa ani typhoid. Antu mbali bagwata amipa mbanywa mariongo mbali ko yuye. Ono konyora. Amipe yere chronic na nywa mariogo icho era manyinga era ngo titole twanyora mariogo twaba amariogo ntobwate akobwenya amipe iyo eri abeire geka kunya kunywa mariogo teliko bwena bali bagwate sabia edek sayo to kunya bwati umutu sayo ntobwata mariogo lakini ngo chole twapima umutu ingi gekoreta Maite bimo binde no bikoleta ro mutu nya nendero na bakonya mutu konya kubati. Bono gochole na ronto bata mario ga konya mutu oyo. Kya twapimire twarorire gepimo inki mutu oyo gochera. Kwara na bagutwara joints na ndo ati mutu. Kimo kiende gekere bo bega koleta shita sumutu. Yo na ronto bata mario. Nya gokonya bwati busayote. Abo gocha to kwa mario to gopime to rengi ga kwa ro mutu konya kubati. Abandi bati kubayi bakensi yorore. Ni bana batoko gupima. Tarolengi kerebobe tokwa mario. Twamanya gocha stomach ulcers. Ulcers ya very common ya sabantu. Abana bakerero ko nyabo bwate chialsa. Chialsa na kiro chintu bwata mario ekere twapimire twaro benjirechi. Abotoko kwa mario wachicho ira sabana n'abantu abanene. Ande binte bitwarire bingi bwate chiacid na bachigotoretara no ni chialsa tali birangira ribyo na kyokuragera na bali bakonya ko banchara ryoka abakonya ba chialsa ichi akire chiatore yona bibwena leto tokwa mario obwena chialsa icho na leto kuberekeze na kyokuragera muntu bwena tokwaragera buya mambia kero gose kwanywete gose neturungi kwagera na mabono litwari kwanyora bona mune bitona byansire guturanda yona na gutaho kwa mario oirane biya arabu twanyora liver problem uraire mbole bwelini bwelini abaro mumbu bwate mechando n'abantu abakunywa marimono n'abakunywa lini lya kire lya saleke lakini nande nanywa tali bakunywa mariwo yani amaruka abakunywa nande lya kire lya twalira mafuta mange lya ticha lyo chunjuga manyinga naro na bali gutware mechano so bacha bwachi bwasoro ngenge njo tokuragera tokuria mafuta ya makumu akwenda bamaselini ri lakini ngochole twagupima ntugata mario mario bayeri na butogo ko bebia kare twakwira mario gasibirini eri arusi ya mafuta arusi obuchafu na bokwira na bia no ba maru na togokania maru ayo twamanya gocha aba swat bali babwate infection swat gonya kweyagi aude wachi to gapike oroiro ukorwecho ono guchore twakwa mario mario na to kwa gokonya abandi bakunya kurusio buchafu gotioka ya mario bantu bwate infection mondo ni bwesi urwaliro gonya kweyagia torige ando wana bego takolete michando gochianda gochia sama ginonya torigo chorwali bugam Okay. Maria wanaro amaya. Urwaire bwenkoro. Urwaire bwenkoro ngo rwali tole. No roima. Esprit. Yantu bwata Mario.
enkoro mnelio kunya gwa enkoro sayo te no tatwara pressure kwanyora enkoro kunya kuwaka kwichi gutire gitiro wasi gutire kwi enkoro kuwaka mama sekeroreire noro imaru yasingo rwari tole nditoko amario tupime gose ya neneire ndige kogera nemeki yatwarire mechana abatogo kwa amario obwene na weight management abantu bari babwata umubero munene mubero uyu tugwata amario bachikiro chiko na gukina ryoka abo gutata kwa amario umubero uyu irana biya ichindagira tabatayina kyo kurage mubero ito chiko koleta rankoleta uri no na arthritis yakero boleti umubero munene akoleta no ne enkoro abo koleta no ne shida ya maguru ngabona amarwaire nara ibaka anemia ubere muri bokunya gukora mani mwana ibore tunya komenta rwa mani rwa tamario okay talera sine tali tutokolingori tarora amarwaire iya yobwate tokwa mario okay ambia mono sana manchumo geria nigo tokente gusanganire Dr. Rose Mora kurwa Sensemeri ya Super Medical Center kerabere gakwerera gati ya amarwaire ali bakolingoria nabo igokorwaria ase ensemeyo Rose ngo bako gukwanira igoro ya abantu mbaroro babwate emibere emenene nkwene na mora mario gerinde baba gokia timete ababwate emibere emekirinde baganeti gutware emibere emenene maito mogere noro make utarwareti yole siri mu biyayiba andi noro gocha no gorwera rabda kware abakachikiro chera nanzi njito kolingo litororenge kego chanete abo banyole siri mu bara kinole fit tali erasmo nole ya rabia andi wana karoro chikiro chigona kwa ndainse wale ngesi 60 chaja 50 chaja 40 yeme chando nero abo gocha to kolingo litso tororenge chiko ira nanzi okay asante sana daktari asogotere srega sogwagari kulende tengo manchi muri area naganiti komenya mange igoro yoborero bwa arthritis osoborero bwa mauga kora tumenye ngoborero bwa arthritis mborwa ire kiobo oborero bwa arthritis oborero bwo dire na mauga ya gogo kulia chinengo bakemese tona bokuri oborero bwa bere komonya savant na bogale tona lifestyle maite kero borira calcium zinc na selenium mauga na bagutware mechanda madini nara kwa gacha mauga ya ndori ko libinde bitu agacha maite muna kareri bitu akina kwale kanyoro mu ina yegete chisa mongo no aburuka netirira bwana lakini siku hizi kwaone atamenya lete bintu mune bya supermarket mandasi ya migati tukora abiri no aneli tokori kwanyoro no ana abana nabo banalitiro ono kwanyoro mauga ya itanse gutware mechanda kwara ndori ko libinde biri bikwaga cha mauga okay chindagera chinko ngwaga chachira mauga ekara tokuragera buye okay ingige guchikiare toboroiro boiga bwa mauga urairo bwa mauga na bate na lifestyle rabutari totali kuragera buye chindagera chiri chikwaga cha mauga ngo urairo bwache okay anda kara tokorie bintu bya uric acid yani uric acid nere oita mauga abdomenya leta chisoda dansa wa affect ya mauga naro kunya gusamba chinyama kiri chiwata uric acid nyingi wanyara na mauga ansire ko affected na ndio na tokuragera nero na biwa affect ya mauga okay bia sana kirikene ne kyo monta okora manyenga na batoboroiro boiga bwa mauga gusa arthritis abantu bali bawikenga kigete kwanyara muna asa amaru takanyara gopenda sonya no anda kebara takanyara gotena boroiro uganse yona ndo yonde nara ama yani ndia gotena kunya akunya kuga ikaka akunya kuga muna kaka wani mechano yansira sa mawai sen enough ya mugata sokuro sinyikorambura wano kurama ama ugansire gutware mechano okay se wate na nayo kwa igwa mawa kunya kwa so waji gotirimbo kege tirimbo wazi gotirimbo okay mbia mona sana so kweresere igo kerende kero monta beriga korora ebintu bunebiga angetambukero kikeria bonete kuimukia gitambe kire abonete kuimukia tigaragera kindagera kiri kwaga cha mawa lakini tigacha ndagera cyo kanjiko kugaga cyo nyawansire gutwara burwere bwa mawa
buyo tutarira ase nyagetari yaitu tukoringori tarara amauga yinga yekire mechando kiabwate mario banari tugukubika for 3 months okojo ya amauga gokwagacha okay kurero bungo ikabole bwaika no ani byara bwasimikora ya magoko kuita bole chinengo bakomogo okonya kuri gotira paka magoko bano kubanyora ringa kire kere kende daktari borero bogekera boko soa so mobere tatebe nga neri ugeri mori bogo chakira bwanya gotaro mobera so mu musene ke guchiya tena bwansera amagoro igakoro okonya kuyigotira akabwa kumina kigo so bwansera okoma kwanya ko iguro boko baro koma bakainse kara ko iguro bakainse okwo koma kwanya kogendera ndo wacha kwa mukeri okone ona kara ko iguro yo so side ya moigwete bo bakainse nyoka bwango to kwa mario abago kurwo ko nandi go cha sokone okay kerekende omonto bwato boreiro boiga bwa mauga ngo igwaro amauga kumwatia ara manyene yani nabako igwa mauga kendete koruma ana bako igwa kunya koikorunse ana bako igwa kunya bwati guchinengo ana bako igwa samaru irio butara mauga kunya gusiana banyora no ane girisi ke ko basamaru wekera ta mafuta nara ko bwata nirio wane rio abako nyana mafuta ya rire na okay akobere ko gokwanera abo karenga akerekende egente kenene gekore ntoboroiro boiga bwa mauga ni chindagire chiga to kurikerega nabo kora to mubwikano ndagira kichi ndagira na bataikiri chiwaita mauga intombere to kuri bona muna bakunywa marusana uric acid kuchiere ya samba mauga yo bali bakunywa soda mono bali bakunywa gusamba chinyama kuchire chi affect ya mauga se bali bakunywa yani mbara okonyora hawa kolega asi nyingi sana tukaimeriuka ya affect bakamauga okay kerekende ekerobono monta chire asenya gitari yeno ngaki mukori ngori mwamanyana naki omonto yo muchanda bwate no borere bwa mauga maite borere bwa mauga na bugwati kuchinengo mano borere bwa mabera ngwati bole lakini machine yengo morekere wakamauga yaro racho insina kichire twamanya kumanyire na kino borere bwa mauga yakara tuapimire kuri bere rito okay niwo gwati guchinengo tari rasme bo borere bwa mauga amarere na bego kuri ase gwati bwo ntofauti kierororo tatebe oborere oboiga bwa mabere no borere oboiga bwa mauga borere bwa mabere na barungo so abora ase chinengo obotige mona na bakore arthritis na bo boita mauga kero taborwari tibuya aboko no gwati guchinengo kwanya gwa affect no ana mauga ano mugongo okay rombi yote tukoringori no borwere bwa mauga no bwa mabere boko gwati ona igon tuli kumanyereria kero gwati guningi ne machine yo kera tate omubwate chi machine chekerere chi koringori omubere cyaba chi machine o connect with just laptop yaleta every part of the body cancer umutu yache nkoro yacha kile part yomubere yacha gukorera bakachinengo okay yacha kibakia breast use cancer nero ngocha kile okay akayacha kimane prostate use ne bwate michana okay umeta banta bange daktari mpao boete sana oboreiro oboiga obwechine gosebo gwati gwa mauga yaiga mbao boete oboreiro kerekende kero moko baira mwa bakorero oboringo oli ngaki mogote yo muntu tagostoka lakini rende kera tu abalingoli abatoko baeresera to bataina uboko bwa anda mario bana ali to batoko babeka na kunya kunywa na ninkoleta bura magandi na kunya kunywa abakunya kunywa changes for 1 week niko bwa na boro kero kende egi kangengana na kimoko ira mwamanyanga monto yiga kera chirasenya gitari chinse chingana na kimoko ira mwamanyanga monto yo mochando gitabwate since wana muna tuwa connect machine into ntoliko irage kanoja kwa year salad una kwa moleka iwa wa connect machine ya wanza kumoleka saa hiyo for 10 minutes ya let romo
for 10 minutes kwa mweresera kire kimungi mechano kikebwate kikebwate mechano na kyo kweresa quality report kwali kana Mario gaya kunya koira make Okay, wiya sana daktari asokweresera igakorindo mwanchumuri elyankumanyigwanga omubasukano bwepara oberego kwenekigwa asemambya yabona igakorwa sensemeri ya Southern Pipers ekorokorwa sensemeri ya Ole Sereni ekerokogenda gocha sinsemo kiri kya Langata ekeroroche omwanchumuri elya chibicha kire asembeo nigo amangana mayago twikira semesa bono mambya nganigo omubasukano bwepara oberego kwenekigwa asensemeri ya Southern Pipers asensemeri ya Ole Sereni ekerokorwa asensemeri ya Langata kondo mwanchumuri elya Anto gendete kukubwatiria ayagendete gukorekana kurwa sechinsemo kiri kunorocha sechibicha kira sempya yago ntochikoba tugukumanya asoboime ningi kyabake gukorekana sensemelyo nyabantu mbaroro babiri bagotigerwa chingoma onye mbaroro babire abagusiria obugima bwabo mbaroro babiri bagokigwa sinya gitari kigali ngi kyabake gukorekana osengi kyale ntumo basukano igwepara kundo mwanchumuri elya ntochikoba tugukumanya asoboime asemambe yabona nigo tokendeta gosanganere Dr. Rose Mora kurwa sensemeri ya Super Medical Center oyo gendete gotumanya igoro yoborire bwa mauga kinga cyabere gakoerera anene ekige korenta oborire obu ebimanyereri impire byebi nabayigona ki ensemeri ya Super Medical Center bagokora oboringoria nabayigona tukikoba tokumurikera asobo imenga Mario gokiali bakoena nakondo mwanchumurigeria tango turaswaso mutimo komoke igo turasiomya sechiduka ke igo tokoira nanto betogosanga amange Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. omwanchumurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase
email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na boigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabogo sonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bwomugusi. Gendo tikirie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukurie juma 3 chinsaisano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero shomogusi nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire kera ritukuria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba echinechingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buratobona okwerega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera nomoiroroye rituko ria ijuma chinsaisano nemo chiamugaso nasiko gichana omokunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Ndizi TV obwansu bwomugusi
Buya kigima omwanchi omuriria ngokwarigana naende ase ntunda ya omoerio chingakitogenda gosanga ime omorobiri bw'ensaki bono mambia asitogendete gosanga n'omugeni tasi studio kora Sensemeria Super Medical Center abagendete gotwerera iguru y'obukoreri bwabwane na sokoringoria nabo igokorwaria amaroire awetera chinchera chekerero obutumeki bwa technology yekerengo keigoro ase aberiga gotwerera abokare iguru y'oburire bwa arthritis ningiye kobareta nabaigo asensemende ng'akibakoboringoria na kibakoenana obowenya akondo mwanchi murigeria ekegere abwekere twabatogo chaka nabakagokwanira igoro ya maroire ndete toligereria oborera soboroire abekagotomanya ase oboime ntubatoborere bwa diabetes daktari nabokora tomanya obomborere kyobo nande inki yakorenta oborero obo biya monagaki nande igoro ya scanning egentongere neba mondo narora acha gosata bwati besa ya scanning tokuru 1000 kwa manya kuligererio ikina kineba kubatebe ora ali ne garioti nyore okagete nambo satokurwari ndoli kurwari bosebesa nero gwakana kwamanya kuligererio ande mbale baraburi ngajia marioga ya itakuru ninchendo setting ende meteno enda nari marioga ya itakuru Los Angeles California wakora osigukuru naende nabari chintetare tali mete toyegete tobegete chicho na warosiri muna chintetare ande naetiri na serikali paka keps naetiri gotari njenchete nkarosia singaende mete ngalige nkarosia amario garosiri korumundo na kiki nataka mbaeresera naro kuboli na kije mario gayo iyegete kabika chichuba karosio bosaro na mario gari chintetare for example Aterio wali mariko kuna cerebral. Erio wali yali gotir ne memory. Ibana bakororeka na igali pakitiga. Igotari nje bono nkaro seti gosenka. Kaenda akurunga mario gai. Enali pakiti leji box iga. Na maya. Okay, asante sana so gutoro kirio tengo mwanchi muri bono obeire gakoenekia tosabon asoborere bwa diabetes no borweire anyora gokuri bakabana bake na umero umwana wani manti obwata diabetes igo bono oborweire bwa beire common n'omuntu okonyora bwata no umwana ore skuru okonyora bwata oborweire bwa chandire abantu abange abagaka bangi n'abana bake kawakumima n'abana bake nabarango twara bari kalemba ari gotwara rero nararumire kikesi kinyingi cy'uburwayi muno bw'esukari mwana umusinini yabwata okay ekero ngaki okoro manyo umuntu nabwate oborero bwa diabetes ye abekore nabo wanza korora dalili kinyingi abayuke ngakigete kwanyora umuntu akanya soka ryuka taika ibiro kireke sotko nande bali bakunywa amazi saa yote kunya kunywa amazi nando nyagosoka ara ichuri none pesa ono igana bokorora n'ibimanyiririe by'esukari byache lakini akara kwa ringo liune chi machine chito akina ende kirato tebye kene kabisa okay ndabane bali babina koibwera ngo kabane bali bakoibanywe bintu bibwate sukari nyingi no okora na gitariri ekyo ya nabachiko bayigo lakini rende machine akara ya kuringo lina na togotwale kene kabisa no bwiri bw'esukari okay ekero kuri rero borero boiga bwa diabetes mbaroro abateba nga abante bakobonyora wetera kuri esukari nyinge taniyo orwero ngongole tole ne binte bingi chindagira kiri tokoria tali sukari yoka lakini rende na bo wapo iti bintu na bya sukari nyingi tochikore orwero tocha kobonyora no witi uri bwate witiana era na bakonyora orwero bw'esukari okay era manyi ngatari gutara witi ya beira ni meki ya tichireonyana kwanyora orwero bw'esukari lakini mono kara twakolingori na nde twakikisha nabo okay kire kendo borero bw'esukari ngobwe na bole orwero obo
ngobwena bure tugweta mariogo kera gwachire nagotebia nogendrete kunywa ya nyagitari korakwa turi for 3 months twarana kibwaherire na gukora tumia ria nyagitari ndurikote yutige once kwanya kunywa ya kwanyu naya amwe twaja twagupima twarana bwiranire bia okay mana na guko igwo mubere na kimbi yore ekero kurigereria oborero boiga bwe skali ngwateba ng'a nkonyora buri nonya na abana bakemeta abana bakemparachaga kuri chindagira okero kende ngige koboreta senseme y'abana ndi ngorogora asororeri aranywe kuruse inombu ari ngoro ando mwana wina bakobanyora kugoro okay asororeri family nero konyora ibwata yani ngorwere bwe skali kwanyora noyo nyoru nero gutwara ngo bwatiera abandi twabareta twekana kitokorage tindagera kitokore asa abana bali itotebe family yabo maybe tebwati ororeri rwabo mbanya koroborero bweskali but wachire ko muri ngorire kwanyoringa na bwatekere kende ngikera aborete uranyoro mugina munali kuragera riri ari morito aro na biwa affect umwana yatware skali tindagera kiri ari kuri okay atusanga soborere bwa high blood pressure na bokora tomanyo bomborere kyoba raire high blood pressure no waka kwa manyinga igoro karo waka kwa manyinga igoro koro ano ngo affect wale no nervous system na kia manyinga gutara gutienkoro ono taliri kiaye na bokunya koroso mube abuta kwa iwe siorori kine kare twajire twakuringori ari tukumanya na kinabo abantu no borwaire bore komanya savant okay gutipeni na kia manyinga gutara gutienkoro kare kwa banyolire njigi ya cholesterol imeki ya twara cholesterol yagera gusa manyinga rito na tamangi abarabu enjera tukuragera kugire ya dijemeki yagera okay ingi yakore to borero bega bo high blood pressure lifestyle nero na bekoreta sebirengererie binge kwanyora wono mwa karolengerere timono enkorerie kunya gwaka saa yote turi kurara okonyana ya affect ria ngoro waka kwa manyinga kwanyora nono gutara kwa manyinga kwairanire kuragera ukubi omonto bere kagotwara ibimanyererie ebikwa bere kogokwanera kera kende kera birorire ngikere wene takale awena taminyo kenya gitari tomoringori tomwamario gachi komokonya egera manyinga yaira naise atare buya guchiengoro andi bono mnengori na bekonene kere kunya gwaka mono andi bono abakonya nono mutu kunya bwati riri bona manyinga gutaroga mutu ogwati andi bono utachi nya gitari wanga okonyora kwa very paralyzed yakwera naro ko paralyzed ya tomaite na bwate pressure kunya gwati bu mutu oyo pressure ire gisara tanya kwenda pimu abatali muna kuibule bimanyererie biminyoka mutu kunya kugwatia nkole kunya kugwako gutire getiro gwasini nyoka bwangu tukoringori tokwa mario gagokonya manyinga ya tare bya uchengoro ekero kurigereria maybe oborero boiga bwa diabetes mbole to oborero boiga bwa pressure ngorandiri pero umuntu wa diabetes na pressure mbwange boje na gukora nchinde tara muno kunya konyu na kwanya pressure ya soya abore chikase no kunya ko renta ngolende biro ngochi boja na baro na bakonya watwalira mama rwaira yabe okay ekero kurigereria abantu mbaroro maite maybe barorire bimanyereri bi oigwaka mutu gakomwati kanyerere onya komera chintetere kanya gopwa lakini atarari ngori gwamanyenga pressure na bwate maybe ekero yaberege konenea complications kichiri umuntu arabe gakonyora ekera irire gikigitambe ataranyora obogwene manyetera bana abate gutara iga kwanya kunywa umutu kubwati kwanya kunywa amazi nde pressure igoro kwanya rukunya kunywa siorori abego koletara none stroke utamaite pressure bwati umutu kunya kubwati kwanya chipenikira wapo wake abakonya imeki ya tichire kwa very paralyzed ose wa kwagulezi ose ya to mukyo bwengoro kare liriere igoro mono kunya umuntu okure bole
bale bago kwistyle yange mune yata maiti na pressure bwata ya tomo kino no ibu mo tumo ndo otiga no no gukwana nekerere igoro mono na bigwata no no muki osengole ye teach okonya na mondo yo kule kare bole ata maiti pressure bwata okay tawa tane kare ko igure no mutu kunya kuwati ngore kuwaka nyoka bwangu igoriwe ai kwa mayoga ko takunya konji penkira chio kausa kwanywa maji kerekende nchira kechigo mwanchu murigereria arabe kagwitanga kurwa sokonya ruborere wa pressure wa pressure nabataine chindagera muntu naro kunya kuria magena rioka magena angu chiara tichemeki ndamenyerete chinyameki ndamenyerete chipropandi binde ibone biruchi bya tichemeki nabye bitotagete kwebuke kuri ibintu munebya mafuta mange okay bana muno kunya goite binde bigo tichemeki yagera pressure yaswa bana tigatura nara kuri chinye n'ikinyinga matunda ya okay atusonga sense moyo borere bwa asthma na bagote borere bwa asthma mboro byugo borero bwa asthma abaro no borero bwo siekana sege kuba bwo affect lungs kara kanya mucus ere menge gochi asieka lungs yagero umuntu osimiko ya borero bore komo nya sawa wana bantabanene ande gwanza bore no ne chiale chino bachigo cha chia basi mariyo konya gwasuma radio chiacha chia basi okay nkero kende ningi yakoleta borero bwiga bwa asthma oyo abe koleta none engenjo tomenyete nyumba none efumbi yakare konya baswasa rangi na bego chereta asthma ana muna batagete koigwa mafuta ya gutioka mono yakonya kugutiokera akonya yige kuba kiabera affected nje tomenyete nyumba none efumbi yana baswa kwanyora wasiekanya siti ale chijo konya wasumura sayo ajina wachi wa affect lungs ya basma tumenye ngo daktari en tofauti kierororo gati yechi allergy na boyigo asthma ya allergy ndiyo konyora umuntu yani agutiokero negende getonya gwasumura lakini onya gutiga konyora kuya gibaka maiso nande kwanyorege kuba yansire goichora ndiyo wasumura ge kubeke ke goichora ona inande ngochere ya basma Kiki ya affect no arangi rio konya gwasumura abute ko iguri musubite gwasumura ibono ekubwatia no musani gwasima kara ko iguri tiare je konya gwasumura gwasiye kana yikuba nyaga to kwa mario gagosi okay ebimanyerere bimonto bwate oborire bwa asthma mbire bibi bimanyerere yago chosie kana usinyukoya kwanya ruminyo kibunya gitari wetu besindani yomuki ya tichore meke abo usie kana usinyuko yana piva kongore ngo beiro bobe brasie kana nyore gwachi nko igwete dalili echinyi to kwa mari ona arago koiba okay kero kendo monto bwato borero bwega bwa asthma ngo igware maybe ge kubage kumwati gento bonekyo wose tari ko igwa umerane no bukendo wasokonyara mbaroro chinga kinchiroro chili birera timeti ne chiala jama gosene nsemo ya asthma na bukora tome tutageti bukendo maito bana muno bukendo bari bwa akayo bwaso owanza gusiekana tutageti bukendo nakyo takagweka bane bintu kero bukendo kwebuka kawaso bukendo abakonya wansire gusiekana lakini ibyo akara kyo mwaso abakonya warore pia lakini bukendo bakonya abanga abarwari okay akitwata antu bwata mario gago konya ekero mo rero nyora mario gasima naro ekero mo ntachira senya gitari ino na kimoko muringore mwamanyanga uburiro bwiga bwate no bwasima tari chi allergies ngorigere tole ne machine baka ya check runs na kinyuka zero mingi nara kwenda asieka nara kwenda asieke gekubeki asirangi umuntu sinyuko yana ili abitwese ndani asongo rapu mwake yobono ngorigere tole ne machine na bataina liye gupima kireki rangi singo cha kirari kirege ntongo cha kira bakege kuba
Okay. Daktari nabokora tumanyumete kwabere ko gukwanire machine yege gokora uburingori asigika timeti gosenayo manye no gochukwa akora uburingori obo yose no bwata abantu mu kubwaterana na barabu abantu baroto kubwaterana nje ngokora ndo uburingori obo ane machine umaita ko bayibye kegazi kama bwaterana ikatobwaterana n'abandi okay. Na kimoko ena nobo gweni asabanta bega babwate uburere wa asthma. Asthma mariyo banaro bakunyu. Ati kumusibye kubakeria. Aya ande nara kunyu amma na maji. Amorero. Aso aserangi si ati kurusi ubogori. Na mariyo bamaye. Akirikene mubwate maybe mariyo gari ba narongora arabakora atiokerera gusaye na ali tofauti yake. Ntubwati muna ikwerenderia renyi yara itundubwati ande ntutageti montanye tumi na wewe affect ibintu bingi bendo tubwate nebyo gakunywa gwena wani manzi ya asthma yae igoborere bwa asthma ngobwena gore okay. Tumurikiranga sense moyo kurumwa na umugongo meto ino umuchando bere go guchanda banta bange sana akora totebingo nga kurumwa ko mugongo ningiye koreta umuchando yane na mono kurumwa ko mugongo arona ngoteba no arthritis na bekori go chiyo mugongo ko atwaliro borwero bwa mugongo lakini ngole tubule ne michande mengi abutangwa nyole tachali ukabwo mugongo yo basuka arona bukunya kurumwa no ibintu nebingi bikoleto burwero mu mugongo abutega asyo bakore nyinge muri mugongo litukori motu ga milioka arona biwa affect yo mugongo konya mu mugongo yanse rutwale mechando se bali banyolera achali abute kwa wete ko rwasegeta mugongo yo gatwale problem na rongo chole twa kuringoria mario na roto gokora akoira ni yatwara rusugete mechando kiowete arthritis yali tubako mugongo okay. Asense meri ya basubati ngwa bako gukwanira igoro ya hormone imbalance akora tumanyingo hormone imbalance nkeke hormone balance ekera yani umuntu musubati ata balance tia matukari ya periods ande kerota balance ti abakonyona konyora matko yani abakonyona ne problem wike boro wena ta matukaya lengana kabisa Kerkene ngakyo musubati yako manyanga hormones ya enchi balance ti abakora periods ye kwarale kichinde chichenje twacha abakonyona hormone balance ekere gutuma chitalike kerkende duration yo musubati ngo bwatera matukali aye totebo mutinyo ero manya korora gusina borarenga okolire wiki wiki ngima so mutinyo muri manwara abulioka ano rocho monse chinjire okay abo pliti mutinyo we wiki ngima yabona imejano nero ana wabo chabato taina obaliyo ande wono kwanyana taliko omorita kerkende umusubati buya chi ekikakengana na kyabwenerete koiro umanya gutumibe umanya gutu akorora rangi yayo ase koira 30 days na wena leta na ndi tariki chibekiri no 3 days na 3 days yo ndi kwanyora ali mu florise weekend abandi bose no mutinyo muri mechando nero toka mario boira newe ningi yakoleta mostly umuchando yo asabasubati sabasubati naro tande ye karibu oja abakonyora bono musubati aro muke gokorire family no bakonyora imechande iya okay enda bwo ya koleta family abe ko affect okay ekero mwachire na kimoko muringoria na kimoko mobo gwene obweni ngoja tuli twalingori twaligereria magenayo problem kiero twa mamario okay ana bira atoke ubwata abana yaje yatoke okay turigeringa sense mo ya hemorrhoids ototebe hemorrhoids mo chando kyoyo hemorrhoids no borwaire boria so chirecho mostly abakoletwe kero kwenda echo engo ona ayo kunya kwenda echo engo myanya gupusya muhongoli na abandi bari bakwiya gioro
kare riyo kunya gupusia mogongo egento ngereke guchiya soka mninyama ona kingo chikeria twali mechano kwanya ruwatigwa era kilinto gwata mario wantu ligotaka monta enda nacho mostly once renda akoro ni yenda bakamuno kwa endecho okay ba mono nego cha abantu bali bako endecho engo kunya gupush kwanya mogongo yo sokire egento kiamelero kero kide ingi kwa chikiale tabano mochando yiga nyame ya soka kurwa sensemeyo ina wate ya kero kwa enda is choengo ya wani bali bagwata constipation unya gupusya mugongo yako yanda yani sinyuno ya sinyo basoka kwanya ro mugongo yo sokire kirigende ikora twire ni maiga keigo daktari tumanyengo akero muntu akoenda echoengo ngaki umuchando kurwera umuntu chaka kogenda echoengo echoengo nere kubati na kitokoragera abuda nubwate chigasi chigasi na chiro chingu affect chire kwa endecho akie cho ekogera ngo ngondo kora no 3 days atanya kwa endecho obu no burwaire na kiekyo okay cho menya ta se kora ni for 3 days ande yaro sieme chande nare uchi yale uchi se kora no mono muna bata besukari ngo chibare batwale mechande ya constipation sene chinda tare chiri bakuni mono okay totebe daktari umuntu kwatebire nga constipation nere kogera oborero biga bwa hemorrhoids bwacha maybe umuntu arachinchi ndagira yaye bona kuri maybe echo chake kobe nyororo oborero biga mpobe bokwera achenchigo lakini onye nyameri asokira acha tomo amario mwa tuwe chakoira na talira iso tomo amario chikoira na bigo wande mbali bago chibabuto lakini andira isakoleta na okora ni cancer kwa kutoirwa abu akoleta ubone okay ekero kurigereria bono asinye gitari ino muri ko butora ndondori ko tubinto binde byonse bibi mbete nyama ende yonse nemera no ana ubosyo ari obona ari to kwa koira ni ndondori ko kora kubara konde Mario gaya nara kuira ni mechande ingwara okay wati asitoko bare ankonyorore daktari abantu bande ekera bakwenda maybe echo enene ankonyorore ngwetibara amanyinga gusika guchugweti nyo onyora amanyinga maybe obono burire bwa hemorrhoids na probo na hemorrhoids yegende kingo chikere giateka kwanyora gikunya gweti amanyinga na mi panero ngoletera amanyinga kwa chuera amanyinga maybe ekero umuntu akwenda echo ekera bwate hemorrhoids ngo igwale borora ekera kwenda echo ngo igwale borora abande bali bakuye bakira batana ngo ende echo ne okay akuye ginandikia rusia manyinga bone etofauti nere yerorora egati ya hemorrhoids na amoeba nero maite kuri korunda lakini hemorrhoids wane gendo kelke gochigiateka na kwa ndecho kwa nyori yate kireta wauti nero amiba na hemorrhoids okay igo ekero gendo kelke gosoka na rio ratebe ngano bwate hemorrhoids igo ge lakini nande dalili njire chikoba nara ingera soka lakini akonya kweye okay mbanto kibali bare like konyo ruborero boiga bwa hemorrhoids twins baswati na okay egikakingana na kimebe omontara ire amanya kororanga na bwate oborero boiga bwa hemorrhoids maitana bakogenda cyo ngumunyaga unya kuiguboro ente kingera soka abakunya kuibu unya kuyeyagia mwali yache giasoka okay maybe ensemeri abasubati abaiga baibwateranete maybe mbare at high risk yo konyoro borero boiga bwa hemorrhoids na barabuna bakonyoro nditayo tanyore borero bali babwaterende tote bachikiro chinyinge na barabulenda nditayo tayo na bana makoro manyerere bana manole na bakonyoro borero bwa hemorrhoids okay ntubwate chi types ya hemorrhoids na bokora to manyanchire chichiga
hemorrhoids ni type nyingi namna gwaso kwenda gucherecho na hemorrhoids na wachikomeranda nyongeri y'omwana bane type nyingi chiroro. Okay. Ambia mana sana mwanchi muri aso gusangana into ya somorobero bensake bono mambia ni gotogendete gusangana ere Dr. Rose Mora korwa sensemeri ya Super Medical Center oyo gendete gotomanya igoro yoboro ire agose igoro ya maroire na bayigo bakoreri bwabo korwa chinsemo eketobirito kumurikira mwanchi muri igoro ya maroire anto batokumurikira borere bwa arthritis, diabetes, high blood pressure negati ya maroire amange ayo bakori ngolia na boigo korwa obogwene sensemeri ya Super Medical Center obirega kwerera ngayenye gitari ya begotoka na boigo mbokorera kiburio rabego konyora chinga kwabere ko gotarera asane kebuna nigo bwate chi machine chekerero echechi koringolia asekorende abirega kwenekya ngambaro bakubwaterana nere linde kwenekya ngam umuriro bereka gotarera asenye gitari yo ngonyora robokoreri obole oboikirano akonde daktari nabokora tomanya astoikiro borero bega wa hemorrhoids njira kichi orabe ko gwetanga kurwa sokonyoro borero bega hemorrhoids buya bwetanga muna wansire kweyaye usokonya kwende icho enkomu nditoko amario garosi icho yira nabiya tenya kupusia gente icho kare kwa ibure kitarire munecho osekare kwarore giasokire tagutiga mono gichiko nacho njwa etoko amario naroro kwende icho buya korosi kurwe koro nikururo mpaka yise mno kwende icho. Okay, igo tutebe daktari chi ndagira nchiroro turari maybe chigere echo yaitebe nkongo. Chindagira nchiroro. Amuna chirecheche. Ichi nyingi bana muna bali bakonya kulichira ya sayote. Bali bakuri ibintu biki acid chinyingi echo na bego kono. Bana twara ari no na mapopa ya matunda mange. Maje mbali batali konyuri tukolige mai muna kwara gete yo watale. Maje narongo konyare. Okay. Aro okora no ane biki atanya kunywa maji. Maji na bato bene tunywa mangi. No ane cho ye kwara. Okay. Kwaba ko gutumanya igoro ya basbati osechinjira cyoko bangoro iboro nabokora kwana njira kiciga asenya gitari ya Super Medical Center njira kici umuntara bega ko bangoro iboro nando tumanye nka nabasubati boka bako bangoro iboro gosemba kabasa chango banga baroro iboro lakini mimi waelia malio haya na out of stock yona tingo kwanera igoro yoko banga kago chango nije kwanera. Okay, nabo manufactured kuri kago chango chanta jato kwanera igoro ya family planning. Wana igata aili. Okay. Tusa sensemende ngwa ubako gukwanira igoro yeli sangwa nabokora kwanira borere mbororo bo yeli sangwa marwere naro agocha akerekende nabo gotomanya marwere yeli sangwa na mange aro wanza kurabo umubero mulima ento ke wanza yo kwanyore ngosi yansere kurabo no musongo nabara buno borwere bwengosi tubwatakara kwaro rigende yansere kuraba minoka bwangu takwamayo ande mbali bakunya kweyagi ngosi ya tani yaba bakawaita aro wano ngoko atura mario lakini ngochole to pime mechande yere ime ya manyi nga yama yakoleta sengosi ona ni type nyinge chia ngosi okay kurabo mobere ande mbaro kunya kweyagia anaro kweyagia tabwati kene gitarorekayo maybe kunya kuyumobere nabokora tumanya ngangiye koleta omuchando yega ase engozi yeto ase engozi yeto nero inyeria kara litaliko wochenjuga manyi ngawia abali koleta toxins ya ase engozi yaje wa affect engozi nongo joli toli na je tinye na je tate michanda ase engozi koseningi taliko koragasi matana ligo chunjuga manyi ngo chabuli ya rusi one kera litaro asetie binte ibuya bakanya ngosi yansire ko affect ona we katolika rie bimo biemi tore na bikolete shita sengosi. Okay. Echindagera kiro chitokolia nchibe chigu affect ngozi yeto ana kiro china uri ku affect yonya tolikoli matunda
Mate, vitamine na ero korosi ngozi. Mundu naro menyete pira no na matunda. Abako nyo ngozi yansire gusarika. Oyo bikaturagire bunya. Into biri bikwaga chengozi. Echo gutware mechando. Okay. Kuchangia chiri. Na kyo umuntu akomanya na bwatu muchanda se lisangulia. Mwana etokora na kyo umuntu akuyagi. Abakonyora bweyagiri. Ona bwate bitondu mubero mugima na bakora. So bukora bana bakora rwansiri. Yengo na bana na bakora. Angoro kale singosiso. Ase oborero mbororo konyora okoigunga omwana abwate oboroire bwanda atimete na boro bwa sense moya yembo affectiri sanguri yayo. Na bwo affect. Mwana nale na amario. Ngosi ya yere bo sanye ya get kiras. Abachanga mu amario. Abarungutwara bale shite ngosi. Arabu naende no ane bimo byeme ngutwara bire mechando. Okay. Maybe kama lyo yabana ntubwate go depend mu cyando kyawe. Iyo tatebe nabago twara uburairo obongao obuborabe bo affecting ngozi yawe. Nabago nyara chensa chinde omuntu maybe o twaliro mu cyando okira sinyigitali olingori gwenko nyarole ngamali go maybe ali akutumika abere gakore ntu mu cyanda siri sanguri yawe narona kimokore sense me. Naro maite nabakorete mu cyando. Era mario kana bwate uric acid nyingi. Abe wa affect ngozi. Kina watu wote tuligereria yaso ira sama nyinga imenyingi. Ikalete michanda singozi. Twa mario gasi bya manyinga. Ayanda kuyaka. Okay. Iko veli sangu ngonyorole chinga kichinde bo chabo mbororo bwabere. Okay. Kiri kintu tutebe ngoma lyo gali kimo chimoena na maybe arasibyo bo chabo bolikoro aseyo umubere. Mario banara gusibya manyinga. Eti sabuni njira wezibere. Okay. Wari kurume. Okay, mbia mano sana. Sasa nsemo yo taibora weso muchando bogo tanyoro bana obogomba anarona kimogo chimwakale nsemeyo. Maybe ngige kora tatengiye kora leto muchando uyu mono mono. Maite. Kabantu munabo nabakonya bamenyere batabwati bana. Abo tutakeire bacha bonse. Bakonya rumunsi bati yarubiya. Mugaka nero gatobako. So mumura nero gatobako. Mwekara atire tu abaringori bonse. Ali to kumanya ngige kolete mechando. Twamanyangure bobe. Mukare. Kireke nabo kora tumanyekera mwara koliro buringori nkimukora gekolenta maybe omuchando abo muntu gotanyora abana. Ara munaso muswati. Swati ngorigere tolende iyaye. Bara musini mekia prokiri. No paransi atabwati inate. Fikro isia bwata na kiro cyegara cyamarire ndeyo. Tako bamurito. Omumura nero twa muringori. Twara naki mechando kyawe. Mbego ya yetabwati yetali function. Okay. Ntubwate aina chi abantu bari bata say types of infertility nabo kora tatebyango. Leti nyinge kiroro. Abakonya na batayimono balance ne ya moya. Arabu na fibroids yakare tia meri nenda tia affect ende yo mwana. Kare tia beri china na tia teacher. Ono ne chi nyinge kiroro. Okay. Ambia mono asano mancho marigereria ni gotoka ntago sanganere Dr. Rose Mora oyogendete gotumanya amange yogoro yobokoreri bwa bokora Sense Media Super Medical Center ekerto ikire asto kurigeria amangana alingete ogotanyora abantu metu mancho marire kwa bere gokora sekenyoro kwa maybe abantu babira senyo masekeka batara bagusiseni gwa konyoro mwana Sense Media ndento bwate primary infertility na bayigo secondary infertility aso konyoranga ege kangeroro maybe mosbati abetega konyora omwana omutangani oberire naenda asegeka atarabaga konyora omwana nabiga Sense Media ntobwatenga atanya konyora mwana ke kurwa saka yubole twertanya kubaga konyora omwana ketobere to kurigereria nga ase Sense Media nga abasbati ngo kibare banyora chinga kingo ngo maybe no botumeki bwa family planning asegeka obwabere bokuba
ba affect ko ba chinga kichintambe ase ogotanyora omwana ase korende ayonsi nkonyorore nga ngokora bali obolingoria nabo igo baba bakoena na amario basa koeneke nga umusubati uyiga gusa umusacha na ngukora bari umuchando yega igo nabo konyora nga chinchira nchirororo achi abasubati abaiga batari konyora abana guse atari abasubati buka batari konyora abana meteto gota yabanga n'abasubati ekiagera nga abasubati metina bakwimukiye burito buri lakini konyora nga atari basubati buka babwata umuchando ngana sense moya basacha mbabwate mochando yokondo manchumurigeria nto chituko batukuri kichinga kichinde ase okurigeria amangana yo asobo imekonde daktari akartoko chukokorera nabo kwarigani omwanchumurigeria omumanye ngai super medical center kutoka oena ne namba yesimi babe bako imoki getambukiro nabo igoko batalera yamano murigeria bali muri Mombasa bali muri Nairobi mario bana bako bayikeroro bali Kisumu tokaga nankisi aho katoko bwena abo bwake simyata tebi mechando bwata tarana kitoko bakonye eba notice abo bakonye iyo bana tokaga na abakisi ga igo katoko rwali bana kinamba kiane kara montagete amo bwake nambe 0712 52 67 64 ayo anjete gutumia Airtel abagotumia 0731 74 0737 74 63 68 kinambe kinabo kirago ikiasende karagwa akire njoko nyora none tayo cha gupige simye mingi okay bariga ningo bateye batalera senye gitali nirinde banyoro bokorera ikegima nabariga niri moja somo kiyobo songo karibu na Impact Hotel ya Sansora otogotoka lakini aho nyatumanye tina bo gwakesi kera gwakire kinambe ekyo abo kweyo na wankuru stage ate naro kuru no amara ni tamaiti ngai Sansora akesi ani tinya kitali nechi nyinge ona etumia nambe yeko ngakera mboni naito nabo konya kama rweira yonsi pi bali etire tinya kitali bali bakiri baka Nairobi waenda no India na nabo gocha kubweneraga wate bamario gaino akorkorwarai akoro USA Los Angeles California okay amario gaita korosibo amanya gutumu gocha mbie mono sana asobwekera nase studio nabigo gusanga no mwanchumurigeria mbie mono sana mwanchumurigeria kwabere ko gusanga na into ikotoka chage tomorobeli obwensa kyabona mambia ni gotobere to gusanga nere Dr. Rose Mora korose nsemeria Super Medical Center oyoberega kwerera igoro yobokoreri bwabo anena sabere kago kwanere igoro ya maroire aiba beire bagokora obolingoria nabo igokorwa obogwenya gwetera obotumeki gosekera bakulingoria gwetera technology enya eyo abaga kwenekya nganigo ekolingoria omubero omugima yabage kumanya ngamborereki omwancho murigeria obwatento batugukunira igoro agosegati ya maroire to batukurigereria igoro yibimanyerere byabo amaroire ayunga kyagocha simebere yaito nabigo obaka gukwanera na kichinjira abakorwa obogwene nabigo kwenekya ngamwancho murigeria kero kwabere ko gotalera sinya gitaliri kwabere gukonyora obogwenia oborobu yakegima kondo mwancho muri gukiraga abo nganchere to butodero morobeli obwensa kyabona mambia iga tobe tokomera na okay na kommente kemo ukagale amunande studio anto igolete wansera saa 3 munango ikanto igolete awanya koigwete bo totalerera nabo gotumenya bona matuko korureri na reri moko igora korusangape bakasangape to igora kuru Monday mpaka Friday Saturday na kanisa toko wansera saa 2 mpaka saa 11 na Sunday ingo igora okay obwate Sunday iri bakana mugoje asante sana na wakesi mirende bamanya akibagukira na sense me konde mbye mono sana mwancho murigeria twabaliga niri wansera saa 3 okay totalera anya koibete bobe kole nyumba abo totalera okay
mbia mano sana mwancho muri ya kwa bere ko gusangana into kuri mambiyale ngengi ya gwikira bone gato ikiro mwele no gasemira kwa na kwa bere gukwemanya amange gwetera omugeni bwiri tukolera kondo mwancho muri ya gwikira abo no gwikira omwele bumurebere bwiri tukolera tumira ne ritkoria angyo astura to gusanga asobwa mona bakwenda kutubwatia sense mochi chimitandao asense ya Facebook Ndize TV News Digital, YouTube Ndize TV News, website www.ndizetv.net. Magachi kamera soko ni kibune bichana beyeli gida gwikira soli asenchira ya bene na renya nchama abigail ntoba to kubatenere job maangi yo bakagotoli bagali ya bena sugusanga no mugeni bwiri tukulia rero na nchiri ya Nkerubo Frida twara obuligelia borobia. Ndize TV, ubwansu bw'umuguzi.